Okurugiirira abatuura kwiha orutindo rwa Lwera rucweka emyaka eshatu enyima bateganisiibwe omu miringo etari emwe n'emwe. Orutindo orukugambwaho nirugaita ebyaro bishatu. Bintu enshonga ei twine aha Honarebo aharuguru hariho eishomero ririmu abaana bakurenga 200 hariho polling station hariho n'ekereziya so orwo orutindo obu omwami Arooni Kanyamukuma yabaire ari kansara akaturobingira payipu yazitaho zatwarwa amaizi okuruga obwe twatandika kutaho amabaare garikutwarwa amaizi kutaho amabaare garikutwarwa amaizi. Kugira ngu amaizi gabe gatakagizire ki enyimaho gisho akaheza kugwa omu mugyera omu n'egyo eshaaha atakakiraga naacokomboka aha original wenyine. Omuny'ishengyero Annet Katusiime Asiimire abatuura ahabw'okwekoramu omurimo bakatandika okwekorera enguuto zaabo na munonga ezo eziri kubi. Omuhimbo gw'okugira ngu mwekwatiremu mukore, gavumenti eije egire ki? Ebashangye ahabw'okuba ogu n'omwanya gwanyu. Omuny'ishengyero ahendeire arikuheereza abatuura aba ebikwato bongyere amaani omu burungi bwansi. Haireho okutongoza burungi bw'ensi. Ahabw'enki nitutaho oburungi bw'ensi? Nitwenda ngu abantu emihanda yaitu ekaaba eri murungi. Ekyakabiri eki ndikwenda kubagambira aha nshonga egyo, nimureeba nk'oku Honarebo naakira kubagambira ngu twine gureda egi. Mbwenu twena twategyereza gureda ya Bushenyi, ezi enguuto zoona zifa zigira ki? Twenda kusiima His Excellency Yoweri Kaguta Museveni batakiija kunuya bakababiiha ngu Purezidenti takozire, ngu gavumenti tekozire. Gavumenti ekwataniise na Paramenti tukarabyamu wani biriyoni buri disiturikiti, buri munisiparite. So nikimanyisa ngu itwe Bushenyi tukatunga tu biriyoni kandi zoona zagiire aha kaunti batakubiiha ngu tizikiizire, ziriho zishutami tizikukora. Tuheereza ebiiho ebi kubikozesa enguuto burungi bwansi kuguma nitukora enguuto zaitu nizibonera nizirugamu amaizi nituguma nituteera obufuregye nituziboneza. Nyowe niinyenda kubanza kusiima MP waitu omukyara Annet Katusiime ahabw'omuganda muhango ogu yaatuheereza. Gashakwa Abraham Muganzi ahabwa TV West.